потэ туннэ. Боко-боко! Ӝоггес! Пиналъёс кошкизы ни синпелет доры. Ма кытчы, малы, Чулымчи? Ой, тон нош ик ваньзэ вунэтӥд-а, мар-а? Тодад вай, кыӵе бадӟым праздник матэктэ. 9-тӥ куартолэзь! Быдӟым Вормон нунал. Вот уго! 68 ар ортчиз ини со дырысен, куке йылпумъяськиз кышкемыт Быдӟым ож. Кышкемыт ож кутскиз 22-тӥ инвожое, 1941-тӥ арын. Германиысь ожгарчиос, фашистъёс, асьме музъем вылэ бомбаос куяны кутскизы, адямиосты пленэ кутӥзы. Тушмонъёс малпазы шаермес асьсэлы карыны, узыр музъеммес таланы. Соин ик соослэн туж трос ожгарчиоссы но ожгар тӥрлыксы дасямын вал. Но асьме калык пумит султӥз со кужымлы. Ньыль ар кыстӥськиз ож вакыт. Со аръёс кылын верантэм кышкемыт, секыт но шимес вал. Вань калык, бадӟымез но пичиез, егитэз но мӧйыез, тыршизы тушмонэз вормон понна. Ваньмыз оскиз: Вормон нунал вуоз. Тушмонэз асьме музъем вылысь 9-тӥ куартолэзе, 1945-тӥ арын уллямын вал. Вуиз Вормон нунал. Ньыль ар со 1418 нунал но 20 миллион бырем адями. Тодӥськоды-а, кӧня со 20 миллион? Котькуд бырем адямилы 1 минут шыпыт дыр висъяд ке, шаермы 32 ар шыпыт улоз. Соин ик котьку тодады возе, кӧня калык быриз асьмелэн туала улонмы понна, пиналъёс. Кыӵе кышкемыт но шимес дыръёс вылӥллям соку, озьы-а, Боко? Озьы, Чулымчи, соку пиналъёслы шудыны дыр но ӧй вал, одӥг заводъёс но фабрикаос шудон ӧз поттэ. Нылашъёслы чебер дэремъёс но ӧз вуре. Ой, кыӵе секыт вал дыр озьы улыны, озьы-а, Боко? Капчи ик ӧй вал, но асьме калык ваньзэ чидаз, котьку оскиз но вормиз тушмонэз. Тросэз геройёс ӧз берытске ни ож бусыысь. Но соосты ноку но ум вунэтэ. Ожын бырем калыклы сӥзьыса, ми котьку 9-тӥ куартолэзе синпелет доры нуиськом сяська. Озьы, озьы, ми но тау кариськомы ваньзылы, кин быриз ожын. Соос инмысен ваньзэ адӟо кадь мыным потэ. Ожысь геройёсты буре ваён понна гуртъёсын но городъёсын пуктылэмын пӧртэм синпелетъёс. Тросаз солдатэз возьматыса лэсьтэмын. Москваын, Кремль борддор вӧзын, тодмотэм солдатлэн шайгуэз вань. Со вӧзын ӝуа ноку кысылӥсьтэм тыл. Со вера кадь: ми одӥг секундлы но ум вунэтэ ожын быремъёс сярысь. Асьмелэн Ижкарамы но ож бусын быремъёслы сӥзем синпелетмы вань. Кужмо солдатлэн пыд азяз котьку ӝуась тыл. Котькуд праздник дыръя ми татчы сяська вайиськомы но тау кариськомы тупаса улонмы понна. Малы меда туннэ кин ке но шумпотэ, малы мукетызлэн синкылиез вӧське? Туннэ Вормон нунал, ожын быремъёсты буре ми вайиськом, вормон вайисьёслы бадӟым тау шуиськом. Туннэ салют, туннэ Вормон нунал, залпъёс ик муг сузясько ӝыт пал. Сайкыт инмын сюрсэн тылсяськаос вылын-вылын пуштылозы туж трос. Ӵужен-вужен, куинь сюра тусын, лызэн-гурдэн, бадӟым букетъёсын. Со букетъёс ожын вормисьёслы, салют залпъёс бырем солдатъёслы. Тодмотэм солдатлы синпелет ваньзэсты тодэ вайытэ, соос ваньзы геройёс вал. Нош тон адӟид-а, Боко? Котьку ӝуась тыл доры мыныку, Кунгурцевлы, ожысь геройлы сӥзем синпелет пумиськиз. Ой, ӧй адӟы, со зэмос герой-а? Ой, оло, пиналъёс тодо? Пиналъёс, кызьы малпаськоды, кин со сыӵе герой? Герой со кышкасьтэм адями, кудӥз ас музъемез но калыкез понна ожмаське. Герой луыны быгатэ пиос но, нылъёс. Герой со кышкасьтэм кужмо адями. Геройёс, бадӟым ожмаськонын туж трос геройёс асьмелэн вал. Кудӥз юрттӥз асьмелэн шаермылы. И одӥгез тани герой Кунгурцев Евгений Максимович. Со вордӥськиз Ижкарын, та городын вордӥськиз, та карын со вордӥськиз. Кин меда со вал, лыдӟиды ни-а, кин со вал? Лётчик. Лётчик вал со, лётчик. Нош кӧня солэн медальёсыз, учке али, кумында медальёсыз. Кунгурцевлэн 14 медалез. Со туж трос тушмон самолётъёсты уськытъяз, быдтӥз. Туж бадӟым юрттэт солэсь вал, нош одӥг пол сое ранить кариллям, пленэ басьтӥллям. И со пленысь пегӟыны быгатэм, лыктэм аслаз эшъёсыз доры вуэм, аслаз эшъёсыз доры. Солэн со подвигъёсыз понна кык бадӟым медалез вань, Герой Советского Союза. Со туж бадӟым медальёс. Солы тау карыса, асьмеос ойдолэ солы сяська пономы, пиналъёс. Эх, Чулымчи, ожын зэмос геройёс ӧй ке луысалзы, асьмеос тушмонэз пазьгыны но ӧм быгатысалмы. Нош мон малпасько, вань калыкмы асьмелэн геройёс. Ваньзылы, ваньзылы тау кариськомы. Соглаш, тӥ но, пиналъёс, мӧйы песянай-песятайёстэс ӟеч кылалэ, тау каре соослы. Ми но ваньдэс, ваньдэс ӟечкыласькомы та бадӟым но чебер праздникен. Сӥзиськомы юн тазалык но чылкыт инбам. Таин ӟеч луэ, пиналъёс! Ӟеч луэ, эшъёс! На позиции девушка провожала бойца. Тёмной ночью простилася на ступеньках крыльца. И пока за туманами видеть мог паренёк, на окошке на девичьем всё горел огонёк. С берёз не слышен, невесом слетает жёлтый лист. Старинный вальс осенний сон играет гармонист. Вздыхают, жалуясь, басы, словно в забытьи. Сидят и слушают бойцы, товарищи мои. И вот он снова прозвучал в лесу прифронтовом. И каждый слушал и мечтал о чём-то. войну. Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч. Ты говорила, что не забудешь радостных ласковых встреч. Ты говорила, что не забудешь радостных ласковых встреч. Порой ночной мы распрощались с тобой. Нет больше ночи, где ты, платочек, милый, желанный, родной. Нет больше ночи, где ты, платочек, милый, желанный, родной. Сколько заветных платочков носим в шинелях с собой. Нежные речи, девичьи плечи помним в стране боевой. Нежные речи, девичьи плечи помним в стране боевой. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка-молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекой зорьки летние встречать. Раз кудрявый клён, зелёный лист резной.